Nyob zoo kuv ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na yom, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv online no na. Tam sim no ces lub Spacelab no na yom, lub Spacelab no na, nws tsis pub khawb lawm na yom, nws tsis pub khawb lawm ces kuv coj peb mus cập nhật na yom. Muaj ntau ntau tus tij laug tsis hais leej twg na yom, yeej khawb tsis tau lawm na. Ces peb mus cập nhật nyob rau hauv CH Play na yom. Ces txij no peb mus rau qhov no kuv mus tso rau nej saib na yom. Nej saib na yom, txij no kuv mus nias ces zoo li no xwb na yom. Nws tsis ncig lawm na ces yus khawb tsis tau na yom. Txij no peb mus rau hauv CH Play mus cập nhật na yom. Mus rau hauv lub CH Play no na, nej mus rau saum no, nej xau rau saum no na yom. Nej xau Spacelab na yom, Spacelab Pay no ces nws twb muaj rau hauv no lawm na yom. Ces kuv nias kiag lub no xwb. Saib na yom, nws muaj qhov uas hais tias cập nhật no na yom. Mus cập nhật saib nws khawb puas tau na, yog tias nws khawb tsis tau lawm no ces tag sij hawm khawb lawm na ces lawv tsis pub khawb na yom. Tos nws cập nhật tag rau kuv mam li coj nej mus saib na yom. Ces zaum no peb yuav mus tham txog nyob rau ntawm lub Pi na yom. Nag hmo kuv tau đăng ib qho video hais tias kuv zoo siab heev no na yom, kuv zoo siab heev thiab kuv muaj ib qho kev zoo siab thiab ib qho xov xwm zoo uas yuav tham qhia rau nej no na yom. Muaj ob peb tug phooj ywg nws kuj tos tos thiab yom. Ces zaum no kuv coj nej mus saib na yom. Kuv twb muab liu tseg nyob rau qhov no lawm na. Xws li qhov thib ib ntawm no, qhov thib ib ntawm no na yom. Qhov thib ib ntawm no ces yog qhov twb muaj neeg giao dịch na yom, hais tias muaj neeg muag tau nyiaj Pi los sis siv tau nyiaj Pi tam sim no na yom. Nyob rau ntawm 1 triệu Sala na yom, nej twb kab ntawv ntawm no na. Mật 1 triệu là loại mật ngon đắt nhất thế giới. Tôi đã giao dịch nhận bản Pi với anh Diệt Thảo. Anh bởi chúng tôi là những người tiên phong dám làm những điều người khác chưa dám làm. Đương nhiên là giá Pi lúc chúng tôi trao đổi là Pi thực và từ hai bên đồng thuận. Giờ thì cả thế giới đồng thuận giá trị nó đã cắt hạn rồi. Anh em chúng tôi không nói chuyện thua thiệt ở đây mà chúng tôi muốn nói cho bạn biết là chúng tôi đã từng giao dịch hàng hóa lưu thông bằng Pi, nền kinh tế dòng chảy lưu thông bằng Pi sẽ diễn ra trong thời gian tới. Bạn có chung tay cùng đội ngũ Pi Quốc tế chúng tôi, cộng đồng thế giới không? Thế giới Pi Network bạn hiểu chứ? Dám làm điều không tưởng để bạn có điều chưa tưởng tượng ra, thân ái. Qhov no ces nws yuav nyob rau qhov no na yom. Nyob rau qhov no ces nws yuav 10 kis na yom, 10 kis, 10 kis lus mas yom, 10 kis lus mật, mật ces yog cov txiv khawb na yom. 10 kis txiv khawb yog 5 Pi na yom, saib nws twb xa kiag tsib na yom, xa 5 Pi no mus na. Ho qhov hauv no ces yog nws xa xim xwb na yom. Qhov no ces nws xa rau nws cov qhua li hov xwb na yom. Cov hauv no ces puas yog nws xa rau nws cov qhua na. Nws muab thưởng đỏ đi, nws thưởng rau nws cov qhua uas pab txhawb nqa nws ua li hov na yom. Tsab ntawv ntawm no ces nws twb tias yog cov txiv khawb nyob rau lub 1 triệu Sala, nws yog ib yam txiv khawb uas qab tshaj plaws thiab kim tshaj plaws nyob rau hauv qab ntuj no no mas yom. Kuv twb yuav nws, yuav nws yog cov Pi no tiag no na yom, ntawm tus tij laug uas Diệp Thảo no na yom. Cov pi ntawm no yog cov pi uas tiag tiag thiab wb ob leeg uas đồng thuận ib yam li tias wb ob leeg thooj yim no mas yog thooj yim yog qhov no nws tsis qhia na yom, nws tsis qhia tus nqi li cas na yom, nws tsis qhia tus nqi li tias cas tiam sis mas 10 kiv na yom, 10 kiv tsis khawb no ces yog 5 pi na yom. Ib qho yog qhov no na yom. Qhov thib ob na, qhov thib ob yog qhov no na yom. Nws twb muaj lub kws has uas cov máy móc no lawm na yom, nyob rau ntawm lawv lub xeev Thanh Hóa na. Điện máy Tuấn Thuật chấp nhận thanh toán bằng Pi theo giá thị trường, mua bán trao đổi các loại động cơ điện uy tín, chất lượng, bảo hành chu đáo. Địa chỉ này, địa chỉ yog qhov no yog qhov chaw nyob na yom. Ba Chè, qhov tes kas tsis paub dab tsi thiab na yom. Ba Chè này, thị trấn Thiệu Hóa này, Thiệu Hóa này, tỉnh Thanh Hóa này. Điện thoại này yom, nws tus xub xov tooj yog tias nej tsis ntseeg no ces nws tus xub xov tooj nws twb nyob rau tom no na yom. Nws tus xub xov tooj nyob rau qhov no nej mus hu mus noog tau na yom. Nej mus yuav cov máy nyob rau qhov no na yom. Nej nyiam yuav yam máy twg los yeej tau na. Máy ntsia yaj teeb, máy mạch los yog máy hov ne, máy ham ne, muaj ntau yam máy kawg nkaus li na. Nej nyiam yuav dab tsi los tau na. Tsis no ces yog tias leej twg cai xe thiab leej twg cov nyiaj pi los rau tom lub ví ces leej twg mus yuav rau hauv no los yeej tau tag nrho na yom. Qhov no ces yog qhov uas kuv zoo siab na yom. Qhov no ces yog qhov kuv hais tias zoo siab uas kuv yuav muab tham pub rau nej no yog tshuav ib qho ntxiv na yom. Tshuav ib qho ntxiv yog qhov ntawm Pi Chai Mail na yom, peb yuav nkag mus rau hauv tus Pi Chai Mail na yom. Tab sis nyob rau qhov no ntshe nws yuav tsis muaj na yom. Nws nyob rau tom Twitter na. Kuv mam coj peb mus rau tom Twitter na yom. Kuv twb mus na yom, kuv twb mus rau lub Twitter ntawd tiam sis nws mus tsis tau na yom, kuv nkag tsis tau mus lawm na, nkag tsis tau mus saib tod na yom, ces kuv muab tham me ntsis xwb na yom. Kuv muab tham me ntsis txog ntawm qhov ntawd na yom, qhov ntawd yog lub Pi Chai Mail na yom. Tos ib pliag na, tos ib pliag nws tawm tso na. Peb mus rau hauv Play Store na yom. Ua siab ntev tos na yom. Los txog qhov no yog tias leej twg twb xaiv los txog qhov no lawm, leej twg nyuam qhuav los tshiab tsis tau pab nias subscribe thiab nias like rau kuv ces pab nias subscribe thiab nias like thiab nias lub tswb na yom. Kuv tso zaj tshiab nej sawv daws thiaj li pom na. Ua siab ntev tos na yom, qhov no tsis tshua muaj mam zoo thiab ces nws muab ntsis mus qeeb na. Nias lub no na yom. Yog tus no na yom. Nias rau nws. Nias rau qab siv xiav ntawm no na yom, qab siv xiav no na. Nias rau tus link hauv no na yom. Xws li cov haj ntawm no na yom, cov haj uas lawv muab tso ntau ntau rau ntawm no na yom. Cov haj no na ces lawv yuav muab xuav mus na yom, cov no ces lawv yuav muab lwv pov tseg na. Lawv yuav muab lwv pov tseg os nyob rau lub 7 hli no na yom. Lub 7 hli no ces yuav tsis muaj cov no na. Tsab ntawv os nyob tom Twitter ces yog kiag tus hais tias tus xwb tsim uas lub tab laj no na yom, tus xib hwb tsim lub tab laj uas Pi Chaw Meo no nws hais ntawd na, nws hais tias lub 7 hli no ces nws yuav muab cov no lwv pov tseg na yom. Leej twg tso tej ib yam li 500 pi no na yom, lub tsheb no yog 500 pi no ces lawv yuav muab tus tais khuam ntawd nkawd los sis tias lawv muab kaw na yom, lawv yuav tsis cia tias daj cov nyiaj pi no siab siab li no na yom. Yog hais tias leej twg tso nyiaj pi siab no ces ib yam cov haj ntawd ces yog cov haj tiag tiag lawm na. Yog tias leej twg muab tso siab no ces muab tus nyiaj pi no rub qe na yom. Muab nws saib qe nws tsis muaj nqe li ho na ces lawv yuav muab lwv pov tseg, lawv yuav tsis pub, lawv yuav tswv tsis pub tso haj nyob rau saum no muag lawm na yom. Vim tias lub 7 hli no ces cov haj no ces yog cov haj tiag tiag lawm na. Cov haj saum no ces yog cov haj tiag tiag lawm ces lawv yuav tsis pub tso kim kim li no na yom. Thiab yus yog hais tias nej KYC tas lawm na, nej tom lub hnab nyiaj nej lub kab paus ho na yom, nws muaj cov pi tiag tiag lawm na, cov pi tiag tiag lawm ces nej yuav mus yuav tau haj nyob rau saum no na yom. Xws li os nej nias lub tsheb no na yom, nej yuav yuav lub tsheb no ces nej nias rau ntawd na yom. Nws twb muaj qhov no ne yom, nws twb muaj qhov tias yuav, qhov no ces yog qhov ib yam li nej mus hauv Lazada los yog Shopee ho yuav na yom. Nej nias qhov yuav no na yom. Saib na yom, tổng tính là 515 pi na yom. Qhov no ces yog qhov phí thiab na, poob 15 pi phí thiab na yom. Saum no ces lawv daj yog 500 pi na, tiam sis qhov no yog 515 pi na. Nej saib nej twb kab ntawv no mas yom. Kab ntawv no na. Xin chú ý, trong giai đoạn chạy thử trang mạng, xin vui lòng không ghi địa chỉ chính xác của bạn. Xin cảm ơn. Qhov no ces yog qhov lawv thử nghiệm na yom. Tiam sis mas txog lub 7 hli no mus ces yuav ploj kab ntawv no mus na. Yuav ploj kab ntawv no mus na yom. Thiab cov haj no yog cov haj tiag tiag lawm na. Yog tias nej yuav no ces nej nias rau qhov liab liab yuav nyob rau hauv qab no na yom. Nej nias rau qhov no ces nws yeej gửi đơn mua thành công no na yom. Saib no, zaum no ces txog qhov thanh toán na yom. Nej mus nias qhov thanh toán no na. Số pi chi trả na yom, ces yog 515 pi na, thanh toán ngay na yom, ces nej nias qhov thanh toán ngay no na, kab siab siab no na yom. Saib na yom. Li no ces nej mus nej sau nej cov lej yuav sij na, nej cov lej yuav sij uas nej yuav mus rau tom nej lub kab paus na yom, nej lub hnab nyiaj na. Nej sau nej cov lej yuav sij tag rau qhov no ces nej nias mus na yom. Nej nias qhov tias confirm no na yom, confirm no ces nej nias ces nws mus rau tom nej lub kab paus lawm na. Mus rau tom nej lub kab paus ces nej yuav mus xa nej cov nyiaj pi mus rau lawv ces lawv yuav xa lawv lub tsheb hov tuaj rau nej na yom. Tiam sis zaum no tseem yog cov cuav xwb ces kuv yuav qhia nej mus tsis tau txog tod na yom. Vim tias cov uas teb pi hov na yom, kuv kuj tsis muaj txog li 515 pi hov ces kuv yuav qhia tsis tau nej na. Thaum twg nws yog cov pi tiag tiag thiab kuv tau KYC los nyob rau tom lub kab paus lawm ces kuv mam li coj nej mus yuav ib qho khoom nyob rau hauv lub no na yom. Ces txog hnub ntawd ces nej yeej paub yuav lawm xwb na. Tsab ntawv kuv hais ces lawv hais no, lawv yeej hais tias txog lub 7 hli no ces cov no lawv yeej muab lwv pov tseg tag nrho, lawv yuav tso cov tiag tiag los nyob rau hauv no na. Leej twg yuav mus xav mus yuav tsheb yuav ub yuav no yuav tus yuav dab tsi nyob rau hauv no los yeej tau tag tag li na yom. Yuav xov tooj tej los yeej nyob rau hauv no tag tag li na. Yuav khaub ncaws dab tsi los yeej muaj na yom. Tsis tas li ntawd hauv Lazada na yom, hauv Lazada thiab Shopee los nws yuav muaj nyob rau hauv lawm na. Lazada thiab Shopee nws yuav lees tsais nyob rau hauv Lazada thiab Shopee. Ces peb tsis mus yuav rau hauv PCMall no los peb mus yuav rau hauv Lazada thiab Shopee los yeej tau, tiam sis mas nyob rau hauv ces nws yuav tsis muaj pin thwm ib yam li nyob rau hauv lub PCMall no thiab. Lub PCMall no yog tias leej twg muaj qhua nyob rau hauv no los đăng ký nyob rau hauv no ces nws mus yuav cov khoom no na yom, ces nws yuav tau nyiaj paj thiab li hov na. Yog tias leej twg tsis tau paub đăng ký tus tài khoản mus nyob rau hauv tus PCMall no no ces mus saib kuv daim video ntev ntev lawm thiab kuv tsis nco qab heev na yom, mus saib kuv daim video ib ntsis kuv muab tso rau hauv qab bình luận na yom, qab comment uas kab saum toj kiag na. Tus link uas mus đăng ký yuav nyob rau hauv no na yom. Qhov tias ua đại sứ tsi na yom, ua đại sứ nyiaj pi tau nyiaj paj no na yom. Ua đại sứ PCMall tau nyiaj paj no na. Zaj ntawd ces kuv twb tso ntev ntev lawm thiab tiam sis kuv tsis tshua nco zoo thiab, tiam sis ib ntsis kuv mam muab tso rau hauv qab bình luận qab YouTube no na yom. Yog tias leej twg nyiam ua ces mus đăng ký nyob rau hauv na. Ces ob hnub yus cov qhua na yom, cov qhua mus yuav yam twg yuav khoom yam twg nyob rau hauv ces yus yuav tau nyiaj paj li hov na. Ntawm lub pi ces kuv hais los txog li no xwb na yom. Ntxiv no ces kuv yuav coj peb mus rau uas lub CH Play na yom. Ntxiv no ces nws yuav tsis ua CH Play na yom, nws twb hloov tias Play Wallet lawm no na yom, nws twb hloov ua lub hnab nyiaj lawm ces kuv xav tias lawv yuav tsis pub khawb lawm na yom. Kuv twb cập nhật tau lawm na, pas tas ces kuv twb muaj cập nhật tau na yom. Saib na yom, los txog no ces nws zoo li no xwb na. Lub no ces lawv tsis pub khawb lawm na yom, cia ob peb hnub saib lawv puas pub khawb lawm na, tam sim no ces lawv tsis pub peb khawb lawm na yom. Los txog no ces lawv tsis pub peb khawb lawm na, cia tom qab no saib lawv puas pub peb khawb lawm xwb na yom. Kuv xav tias yog tias lawv tsis pub peb khawb ces lawv yuav pub peb siv cov no xwb na yom. Ho yog tias lawv pub peb khawb ntxiv ces tos ib kiab ntxiv saib nws puas rov qab muaj dua ces yog tias muaj dab tsi tshiab no ces kuv mam rov qab los tham qhia rau peb sawv daws na yom. Ho tam sim no ces lawv tsis pub peb khawb lawm na, nres li no xwb na yom. Rau rau siab khawb na, rau rau siab khawb os. Ntawm lub pi no ces txog lub 7 hli na yom, txog lub 7 hli ces nws tau na, thiab nej rau rau siab khawb lub pi no na yog. Ho lub Bitcoin app no yom, lub Bitcoin Satoshi no na yom, lub Satoshi no ces yuav txog rau hnub xiab 9 lub 6 hli no xwb na yom. Tiam sis mas qhov no mas yog lawv tham tias lawv tham pem xwb na yom. Kuj yog tias hnov xov xwm los xwb, hnov xov xwm los xwb, tsis yog tias tus tuam tshab ntawd tsim, tus tsim lub tuam tshab ntawd hais kiag na yom. Tiam sis hnov lawv tham tias txog hnub xiab 9 lub 6 hli no ces lawv yuav pub siv no na yom. Tiam sis txog hnub ntawd yog tias lawv pub siv no kuv mam ua video qhia rau peb ua ntej na yom. Kuv daim video ces los xaus li no xwb na, sawv daws noj qab nyob zoo na yom. Thiab yog tias leej twg tsis paub qhov twg no los ho sau ntawv qhia kuv na yom. Ho cov tab laj uas ntxiag no txais yuav pi na yom, ces nws yeej muaj ntau heev li na. Nyab Laj teb ces nws yeej muaj ntau heev nyob rau txhua lub xeev na yom. Teb chaws sab nraud los kuj ib yam na. Tam sim no Suav teb ib pi yog 120 triệu na yom. Ib pi 120 triệu nyiaj Nyab Laj na. Ho tam sim no Nyab Laj ces ib pi ces tsuas yog tias 6 triệu xwb na yom. Tiam sis qhov no yog qhov giá đồng thoại na yom, giá đồng thoại qhov tias sawv daws thooj yim li hov na. Sib ntsib dua na yom, kuv daim video xaus li no xwb na. Nyob zoo.